Сергий Радонежский ҫветтуйран юлнӑ ҫӗрмен ӳт пайне православи чиркӗвӗнче вырнаҫтарнӑранпа кӑҫал утӑ уйӑхӗн 18-мӗшӗнче 600 ҫул ҫитрӗ. Ҫак ҫавра ҫула халалласа Раҫҫейре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Чӑваш Енре, сӑмахран, таса Сергий Радонежский ячӗллӗ собор ҫӗкленет. Паян унта куполсене вырнаҫтарчӗҫ. Таса Сергий Радонежский ячӗллӗ собора 2014-мӗш ҫултанпах тӑваҫҫӗ. Вӑл 40 метр ҫӳллӗш пулмалла тата пин ытла ҫынна йышӑнмалла. Чиркӗве 3 ҫул каяллах Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ ҫул, кайран Чӑваш автономи йӗркеленнӗренпе 100 ҫул тултарнӑ ҫул уҫма палӑртнӑччӗ. Анчах та юсав ӗҫӗсем тӑсӑлса кайнӑ. 2020-мӗш ҫулта Варнава митрополит пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӑл собора ҫӗклеме чылай вӑй хучӗ. Ӑна кунтах алтарь ҫывӑхӗнче пытарнӑ. Владыка Варнава кунта ҫӗр айӗнче выртни, ҫӗр ӑшӗнче выртни вӑл пирӗншӗн, мӗнле калас, пирӗншӗн эпир пирӗншӗн Турра тархаслать тесе шанатпӑр. Ҫак чиркӳшӗн те Турра тархаслать тесе шанатпӑр. Ҫавӑнпа та хӑвӑртрах туса пӗтеретпӗр пуль тесе шутлатӑп. Турра тархаслани куҫ кӗрет. Ӗҫӗн хӑвӑртлӑхӗ те ӳснӗ. Халӗ кунта куполсем ҫӗклеҫҫӗ. Сӑваплӑ ӗҫе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Вӑл чиркӳ сӑнӗ улшӑннине, собор илемленнине палӑртрӗ. Купол хӑпартнине курма халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. Ҫак чиркӳ ҫинче куполсене ҫӗклени вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кӗҫех ӗнтӗ ҫак чиркӳне уҫаҫҫӗ. Кунта нумай-нумай ҫынсем ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ, ӗненекенсем. Может, хальччен ӗненменнисем те килме пуҫлаҫҫӗ ҫакӑнта. Ман кӗҫӗн ывӑл это Сергий ятлӑ. Ҫавӑнпа эп чун савӑнать. Уншӑн кӗл тӑватӑп. Сывлӑхлӑ пултӑр, телейлӗ пултӑр уна Сергий. Ҫавӑнпа та чун туртать, наверное, ҫакӑнта. Пухӑннисем Варнава митрополит вил тӑпри ҫине чӗрӗ чечексем хучӗҫ.